Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Сӕ куысты сӕйраг нысан нӕ бӕстӕйы фӕткмӕ закъон бахъахъхъӕнын. Сӕ профессионалон бӕрӕгбон нысан кӕнынц мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ. Нӕ республикӕйы дыууӕ министрӕн ӕнӕууӕнчы вотум хаст ӕрцӕудзӕнис ӕви нӕ, цӕмӕн ӕрлӕууын кодта йӕ куыст парламенты сесси. Сӕ курдиатӕн ӕрцыдис ӕмбӕлон аргъ, кӕронмӕ бахӕццӕ сывӕллӕтты сфӕлдыстадон конкурс. Ӕнӕ фӕткмӕ закъонӕй нӕ уӕвынад кӕны нӕдӕр паддзахад, нӕдӕр ӕхсӕнады, банысан кодта президент Бибылты Анатолий йӕ раныхасы милицийы боны цытӕн цытджын ӕмбырды рӕстӕджы. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг сын загъта бузныг ӕмӕ арфӕйы ныхӕстӕ сӕ зын, фӕлӕ ахсджиаг куысты. Къорд кусӕджы та хорзӕхджын ӕрцыдысты хицӕн паддзахадон хорзӕхтӕй. Церемонийы уыд нӕуӕдзхӕссӕг Тедеты Роза дӕр. Милицийы боны цытӕн цытджын ӕмбырд райдыдта паддзахадон тырысайы рахастӕй. Мидхъуыддӕгты органтӕ фӕтк ӕмӕ закъон хъахъхъӕнынц 1917 азӕй фӕстӕмӕ. Растдӕр уӕд арӕзт ӕрцыд ацы структурӕ ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у барадон паддзахады уӕвынад ӕмӕ размӕцыдӕн. Националон сӕрибаргӕнӕн змӕлды ӕппӕт этапты дӕр мидхъуыддӕгты органты кусджытӕ кӕддӕриддӕр хъахъхъӕдтой нӕ райгуырӕн бӕстӕйы хӕдбардзинад. Барадхъахъхъӕнӕг органты кусджыты иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ бахъуыд зындзинӕдтӕн бафӕразын, куыд республикӕйы мидӕг фӕткӕвӕрыны хъуыддаджы, афтӕ ӕддагон знӕгтимӕ тохы рӕстӕджы дӕр. Многие сотрудники милиции за мужество и героизм во время боевых действий награждены высокими государственными наградами. Высшей боевой наградой республики орденом Вацамунга награждены 20 сотрудников милиции, шестеро из них посмертно. Милость Божия мне вспомнить наших боевых товарищей, погибших при исполнении служебного долга, которые до конца своей жизни были верны Отечеству, присяге и служебному долгу. Прошу почтить их память минутой молчания. Бибылты Анатолий бузныджы ныхӕстӕ загъта йӕ службӕйон хӕс цӕсгомджынӕй ӕмӕ кадджынӕй чи ххӕст кӕны, уыдонӕн. Стыр бузныджы ныхӕстӕ ма паддзахады сӕргълӕууӕг загъта йӕ профессионалон хӕс ӕххӕстгӕнгӕйӕ ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕнгӕйӕ чи фӕмард, уыдон бинонтӕ ӕмӕ хиуӕттӕн. Беспримерное мужество, отвага, стремление сделать все для того, чтобы защитить народ, стремление сделать все для того, чтобы защитить свою республику, снискали вам высокое уважение. Многие ваши коллеги отдали жизнь за Республику Южная Осетия, за народ Республики Южная Осетия. И память о них, без сомнения, всегда будет в наших сердцах. Ӕнӕ фӕткӕмӕ закъонӕй уӕвӕн нӕй ӕхсӕнад ӕмӕ иумиаг сисгӕйӕ паддзахады размӕцыдӕн. Ахӕм ныхӕстимӕ уӕлдӕр командӕгӕнӕг ӕрсидт министрады сӕрмагонд скондмӕ. Мидхъуыддӕгты структурӕты ӕнгом архайды фӕстиуӕгӕн алы ӕмбӕстаг дӕр хъуамӕ йӕхи хата ӕдас. Президент сӕрмагонд хъусдард аздӕхта кадртӕ бацӕттӕ кӕныны фарстмӕ. Именно благодаря России сегодня у нас молодые ребята заканчивают высшие учебные заведения в Российской Федерации. Именно им, молодым специалистам, сегодня необходимо сделать все для того, чтобы преступный элемент не чувствовал себя вольготно, не чувствовал себя хозяином в Республике Южная Осетия. Мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ фыдракӕндты ныхмӕ тохы сты раззаг рӕнхъыты ӕмӕ президент куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ уыдон хӕсджын сты, цӕмӕй цӕттӕ уой республикӕйы фӕтк ӕмӕ закъон бахъахъхъӕнынмӕ. Вы сталкиваетесь сегодня еще с такими проблемами, когда некоторые политические силы или политики стремятся именно на базе поддержания, определенного поддержания преступных элементов сделать себе пиар, сделать все для того, чтобы они виделись людям и преподносили для людей как решение проблем, в принципе, которых не существует. В этом плане, конечно же, я благодарен министру внутренних дел Республики Южная Осетия Игорю Георгиевичу Наниву за его принципиальность, за его четкое понимание роли в целом милиции, Министерства внутренних дел. И благодарю всем сотрудникам, которые также принципиально отстаивают закон и порядок на нашей земле. Где закон, там порядок. Где беззаконие, там хаос. И никто из нас, уверен, не хочет, чтобы на земле Южной Осетии был хаос. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, сӕ уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ мидхъуыддӕгты органты ӕмгуыстады ӕвӕрццаг размӕцыд. Бафысгӕ бадзырды хатдзӕг ссис иумӕйаг информацион-координацион центры сарӕзт. Уый уӕрӕх фадӕттӕ дӕтты лабораторион ӕмӕ баллистикон басгӕрстытӕн, афтӕ ма ӕппӕт тыхтӕй дӕр фыдракӕндты ныхмӕ тох кӕнынӕн дӕр. Республикӕйы къухдариуӕгад ӕппӕт дӕр араздзӕн барадхъахъхъӕнӕг органты фарс балӕууыны тыххӕй, баныфсӕвӕрдта паддзахады сӕргълӕууӕг. Сегодня Министерство внутренних дел получает технику, обмундирование, заработная плата сотрудников Министерства внутренних дел увеличилась в разы. Сегодня в полной мере можно сказать, что пенсионное обеспечение сотрудников милиции, оно есть и оно существенно выше, чем может быть у других правоохранительных органов Республики Южная Осетия. Цытджын мадзалы фӕлгӕтты къорд кусӕгӕн лӕвӕрд ӕрцыд радон сӕрмагонд цинтӕ. Хуыздӕр кусджытӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты Хуссар Ирыстоны сабырад бахъахъхъӕныны майдантӕй. Фыдыбӕстӕйон хӕсты Хуссар Ирыстоны адӕмы уӕлахизыл дӕс азы цы хӕсты цытӕн майдантӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты Гатыгкоты Захар ӕмӕ Пухаты Сослан, уыдон уӕззау цӕфтӕ фесты фыдгӕнджыты къухтӕй ацы аз ӕхсӕрдӕсӕм июлы Залдайы хъӕуы. Вот люди, которые своим личным примером показывают нам, как надо бороться с преступностью, как надо любить свою родину и как надо любить свой народ. Я от вас лично и от себя еще раз хочу поблагодарить вот этих двух молодых людей за мужество, которое они проявили в борьбе с преступностью. И спасибо, конечно, их родителям за таких сыновей. Министрады сӕргълӕууӕг Наниты Игорь ведомствӕйы хорзӕхтӕ радта иууыл хуыздӕр кусджытӕн, афтӕ ма мидхъуыддӕгты министрады ветерантӕ дӕр хорзӕхджын ӕрцыдысты милицийы сырӕзтыл 100 азы сыххӕсты цытӕн майдантӕй. Тедеты Роза Куыдзеты Азӕмӕт информацион рауагъта абон. Депутаттӕн сӕ куырдиат хъуамӕ ӕххӕст ӕрцӕуа законы фӕлгӕтты, банысан кодта парламенты сӕрдар Тадтаты Алан абоны сессийы рӕстӕджы. Нӕ республикӕйы дыууӕ министрӕн ӕнӕууӕнчы вотум рахӕссыны тыххӕй депутаттӕ ныхмӕвӕрд хъуыдытӕ кӕй раразмӕ кодтой, уымӕ гӕсгӕ сессийы куыст кӕронмӕ нӕ фӕцис. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ. Абон парламенты радон сессийы боны фӕткмӕ хаст ӕрцыд цыппар фарсты, фӕлӕ рабадты райдианы депутат Санахъоты Давид фӕндон бахаста, цӕмӕй ма боны фӕткмӕ хаст ӕрцӕуа ноджыдӕр дыууӕ фарсты: мидхъуыддӕгты министр Наниты Игорь ӕмӕ юстицийы министр Лалыты Залинӕн ӕнӕуӕнчы вотум рахӕссыны фӕдыл. Депутатты иу къорд уый размӕ цы хъӕппӕрис раразмӕ кодта, уый фӕдыл. Парламенты сӕрдар банысан кодта, зӕгъгӕ, закъонмӕ гӕсгӕ бар нӕй ацы фарстмӕ парламенты сессийы рабадты ногӕй ӕркӕсынӕн. Постановлением сессии парламента Республики Южная Осетия я не вправе не подписывать. У нас есть постановление парламента Республики Южная Осетия об отмене решения Президиума парламента Республики Южная Осетия от 23.10.2019 года о выражении недоверия членам правительства Республики Южная Осетия, министру внутренних дел Республики Южная Осетия и министру юстиции Республики Южная Осетия. В связи с этим постановлением я не могу принять. Одно постановление может отменить только другое постановление парламента. И в законных рамках, если вы составите своего обращения, то парламент вправе принять ваше заявление. Тадтаты Алан бахатыд депутаттӕм, цӕмӕй уыдон сӕ куырдиат саразой законы фӕлгӕтты ӕмӕ уӕд закондӕттӕг органӕн йӕ бон нӕ уыдзӕн, цӕмӕй сын сӕ куырдиат райсыныл ма сразы уа. Ацы фарсты фӕдыл уынаффӕйы фӕстӕ депутаттӕ бахатыдысты, цӕмӕй сын 15 минут радтой аулӕфынӕн, цӕмӕй ноджы лӕмбынӕгдӕр ӕркӕсой парламенты президиум ӕмӕ сессийы уагӕвӕрды текстмӕ. Фӕлӕ сӕ улӕфты рӕстӕг куы фӕцис, уӕд депутатты иу къорд фӕстӕмӕ нал ӕрбаздӕхт. Сессийы рабадт дарддӕр уагъд нал ӕрцыд депутатты сӕрмагонд ахасты фӕстиуӕгӕн. И на сегодняшний день у нас в парламенте были такие законы, которые нам надо было принять. Но некоторые наши депутаты из-за личных каких-то амбиций и личных каких-то неприязненных отношений или отношения срывают очередной раз сессию парламента Республики Южная Осетия. Парламенты сӕрдар ӕрсидт депутаттӕм, цӕмӕй цӕрджыты проблемӕтӕ аскъуыддзаг кӕныны фӕдыл кусой ӕмзонд, ӕнгом ӕмӕ кӕрӕдзи ӕмбаргӕйӕ. Тыбылты Эльвира Гасситы Арсен, информацион рауагъд «Абон». Президент Бибылты Анатолий хъайтарты уынгыл ногарӕзт хӕдзары ӕртӕхатӕнон фатер радта уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй олимпион чемпион Рӕмонты Сосланӕн ӕмӕ йын загъта иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ. Достойно абсолютно. Это решение руководства Республики Южная Осетия после, значит, красивого олимпийского твоего цикла. И, конечно, решения государства, они должны всегда притворяться. Амончев. Спасибо президенту Республики Южная Осетия. Спасибо и Алану Григорьевичу за такой подарок. Это очень приятно, что нашим спортсменам уделяется огромное внимание. Горӕты администрацийы журналисттӕн куыд бамбарын кодтой, уымӕ гӕсгӕ фатер балӕвар кӕныны фӕндон 2016 азы рахаста уӕды президент Тыбылты Леонид. Рӕмонты Сослан Олимпион сызгъӕрин майдан куы рамбылдта, уӕд. Фӕлӕ зындгонд спортсменӕн цӕрӕнуат кӕм хъуамӕ радтаиккой, уыцы микрорайон арӕзт фӕцис нырма ӕрӕджы. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Сӕ куысты ӕвӕрццаг тенденцитӕ ӕмӕ дарддӕры фӕндтӕ. Цӕгат Ирыстойнаг раззагондӕр периодикон мыхуырӕн абон уыд презентаци, кӕд ныры онг газеттӕ нырма бирӕ адӕм кӕсынц, уӕддӕр сӕ рафысджыты нымӕц азӕй-азмӕ кӕны къаддӕр. Ацы хъуыддаг та катай ппары уадзӕг редакторты. Ӕрӕмбырдуӕвджыты ӕрдыгӕй банысан ӕрцыд ацы фарстмӕ сӕрмагонд хъусдард аздахыны ӕнӕмӕнгхъӕуӕгдзинад. Цӕгатирыстойнаг журналисттӕ разаггонддӕр периодикон мыхуыры редактортӕ Цӕгат Ирыстоны мыхуыры ӕмӕ массон коммуникациты хъуыддӕгты фӕдыл комитеты сӕрдар Фидарты Юриимӕ презентаци сарӕзтой Цӕгат Ирыстоны уагъдцӕуӕг газеттӕн. Мадзалы райдианы уазджытӕ ныгас цу загъта информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты сӕрдар Хъотайты Мария. Вопросы подписки, они лежат, остаются на повестке наших рабочих проблем не только на севере Осетии, но и здесь, на юге. Своя категория людей, которые остаются верными газетам, это преимущественно, конечно, в селах, в районах, в самой столице Южной Осетии, ну я говорю сейчас, как у нас обстоит ситуация, органы власти ищут официальную информацию. Но продумать, обсудить, как сохранить подписку. Цӕгат Ирыстоны мыхуыры ӕмӕ массон коммуникациты хъуыддӕгты фӕдыл комитеты сӕрдар Фидарты Юри банысан кодта мадзалы актуалондзинад. Цӕгатӕй газеттӕ ардӕм сӕхӕдӕг дӕр цӕуой, стӕй Хуссарӕй дӕр хъуамӕ Цӕгатмӕ цӕуой. Газеттӕ, журналтӕ, мӕнӕ ма кӕсут, Мах дуг, Ногдзау, Дарьял, цӕуылнӕ сӕ хъуамӕ исой ам Хуссар Ирыстоны? Мах фидиуӕг цӕуылнӕ хъуамӕ исӕм уым Цӕгат Ирыстоны? Мах нӕхӕдӕг нӕхи взагыл куы нӕ кусӕм, уӕд мах бӕсты ничи бакусдзӕн. Цӕгатирыстойнаг периодикон мыхуыры редактортӕ цыбыртӕй радзырдтой сӕ куысты фӕдыл, сӕ рауагъдӕтты цахӕм темӕтыл ӕрдзурынц, уыдон тыххӕй. Куыд Цӕгат, афтӕ Хуссар Ирыстоны дӕр сывӕллӕттӕн иунӕг журнал Ногдзау редактор радзырдта, ахӕм аив ӕмӕ цымыдисон журнал уадзын сын куыд ӕнтысы, уый фӕдыл. Ногдзау абоны журнал нӕу, цӕуы мифарасыды ӕртынӕвдӕм азӕй нырмӕ. Мах мӕнӕ ма Томайты Сергеймӕ дзы кусӕм афӕдзӕй гыццыл фылдӕр. Бакуыстам ыл, цӕмӕй гыццыл не хуыз баивӕм, цӕмӕй абоны сывӕллонӕн ӕхсызгондӕр уа йӕ къухмӕ йӕ исын, цӕмӕй журнал Ногдзау сывӕллӕттӕ сӕ къухмӕ исой. Уый тыххӕй ма мадӕлтӕн дӕр ӕмӕ сывӕллӕттӕн дӕр у пайда. Конференцийы фӕлгӕтты дзырд цыд ӕндӕр актуалон темӕты фӕдыл дӕр. Ныры онг дӕр газеттӕ кӕсынц бирӕ адӕм, фӕлӕ уӕддӕр сӕ рафысджыты нымӕц азӕй-азмӕ кӕны къаддӕр. Конференцийы хайадисджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у ацы фарсмӕ сӕрмагонд хъусдард аздахын. Мадзал сорганизаци кодтой Цӕгат Ирыстоны мыхуыры ӕмӕ массон коммуникациты хъуыддӕгты фӕдыл комитет, Хуссар Ирыстоны информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитет ӕмӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон университет. Базарты Стелла, Хъоцыты Александр, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд абон. Фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Медойты Дмитр Европӕйон турнейы рӕстӕджы бабӕрӕг кодта Берлин. Фембӕлды ацы бӕстӕйы политиктӕ ӕмӕ амалиуӕгады минӕвӕрттимӕ. Медойты Дмитрийы фӕхуыдта парти «Альтернатива для Германии» депутат Гуннар Линдеман. Уыдон иумӕ сфӕнд кодтой гермайнаг ирон хӕлардзинады клуб саразын. Медойты Дмитрий ма телеканал Russia Today-ӕн радзырдта 2000 азы августы хӕстон цауты фӕдыл. Ja, es sind 11 Jahre seit dem abenteuerlichen Vorgehen der georgischen Regierung gegen Südossetien. 11 аз рацыд Хуссар Ирыстоны ныхмӕ Гуырдзыстоны хицауады хӕстон авантюрӕйӕ. Алчидӕр зоны, Саакашвили бадзырд кӕй радта Хуссар Ирыстоны сабыр цӕрӕг адӕмы ныхмӕ хӕст расидтыны фӕдыл. Мах бузныг стӕм Уӕрӕсейӕ, уӕд ахсджиаг фӕндон кӕй рахаста, уымӕй. Хуссар Ирыстоны адӕм скуынӕг кӕнын ахӕм хӕс рывӕрдта йӕ разы Гуырдзыстоны хицауад, цӕмӕй нӕ территори йӕхи бакодтаид. Фӕлӕ ацы хъуыддаг сӕ къухы нӕ бафтыд. Рацыд рӕстӕг ӕмӕ нӕм ныр хӕст нал ис. Нӕ къухы бафтыд ног цард аразыны фадат. Хӕсты фӕстӕ пырх хӕдзӕрттӕ саразын. Лигъдонтӕ фӕстӕмӕ здӕхын райдыдтой сӕ цӕрӕн бынӕттӕм. Ныр 11 азы фӕстӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ горӕттӕ, нӕ районтӕ сты ӕндӕрхуызон. Мах дарддӕр цӕуӕм ацы фӕндагыл. Ныфс нӕ ис ӕдасдзинадӕй. Уӕрӕсеимӕ бафыстам 100 бадзырдӕй фылдӕр. Уыцы нымӕцы ӕдасдзинады, хъахъхъӕнынады, экономикӕйы ӕмӕ культурӕйы къабӕзты. Уӕрӕсеимӕ мах ӕмгуыст кӕнӕм бирӕ фарстыты фӕдыл. Уӕрӕсе ӕрмӕст нӕ хӕстӕг сыхаг нӕу, фӕлӕ нӕм ӕввахс у истори ӕмӕ удыгъӕдӕй дӕр. У нӕ стратегион партнер. Бӕстыхай эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕнис азы кӕронмӕ ӕмӕ стӕс бинонтӕ бауыдзысты ног цӕрӕнуӕтты хицӕуттӕ. Знауыры районы бирӕуӕладзыгон хӕдзары арӕзтадон куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны, фӕлӕ арӕзтадон процессы фӕзынд проблемӕ дӕр, ӕмӕ уый ӕнӕразыдзинад сӕвзӕрын кодта рады лӕуджытӕм. Фарст куыд аскъуыддзаг уыдзӕнис, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Оттаты Алена. Инвестицион программӕ реализаци кӕныны фӕлгӕтты Знауыры районы арӕзт фӕфӕуы 80-фатерон ӕртӕуӕладзыгон цӕрӕн бӕстыхай. Куыстытӕм рывнӕлдтой ацы аз майы мӕйы кӕрон. Объекты арӕзтадыл фылдӕр кусынц бынӕттон цӕрджытӕ. Куыстытӕн сӕ фылдӕр хай конд фесты, баззад ма сын лыстӕг куыстытӕ бакӕнын. Ацы бонты дзы сӕвӕрдзысты хъармгӕнӕн системӕ ӕмӕ ӕмбӕлоногмӕ ӕркӕндзысты бӕстыхайы алфӕмблай. Пожарание колхоз я кровля фаши, мидӕгӕй чадилощикоста, штукатурка шпаклевкой фӕуд кӕнӕм, дыууӕртӕ шпарбумӕ фӕуджыста вӕччиген, кафель рыдыдтам, кафель кӕнӕм, отопление ашикури вӕччиген, первый этаж же спущен отопление полностью. Это дело очень работа. Фасад завтра, завтра, наверное, вставим на фасад, где-то и май На данный момент работает человек 12-13, просто механизированный кускарич, а так будет человек 30-40 работать. Аразджытӕ фӕнд кӕнынц объект азы кӕронмӕ эксплуатацимӕ раттын. Кӕд Знауыры районы цӕрджытӕ хӕдзары арӕзтадмӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты, уымӕн ӕмӕ сӕ хӕдзар райсыны рады лӕууы бирӕ адӕм, уӕддӕр дзы сӕвзӕрд проблемӕ ӕмӕ уый ӕнӕразыдзинад ӕвзӕрын кӕны цӕрджытӕ. Хъуыддаг уый мидӕг ис, ӕмӕ знауырӕгтӕ разы не сты хӕдзарӕн йӕ канализацион системӕ куыд арӕзт ӕрцыд, уыимӕ. Цӕвиттон, канализацион хӕтӕл сарӕзтой Пронейы цӕугӕдонмӕ ӕмӕ дзы цы донсыгъдӕггӕнӕн ифтонгад арӕзт ӕрцыд, уый куы фехӕла, уӕд ӕппӕт чъизитӕ дӕр цӕудзысты донмӕ. Зӕгъгӕ, цӕугӕдоны та сӕхи фӕнайынц сывӕллӕттӕ, ӕгӕрыстӕмӕй ма горӕтӕй дӕр бацӕуынц сӕхи найынмӕ. Канализация сарӕзтой нӕ корпусӕн прямо баиу кодтой донмӕ. Уымӕ очистной сооружение ис, фӕлӕ очистной сооружение нӕ сыгъдӕг кӕнджын уыйас, цӕмӕй исчи йӕхи ныннайа ӕмӕ донмӕ ссӕуой улӕфынмӕ доны былмӕ. Ӕнӕхъӕн сӕрдӕм сывӕллонӕй стырӕй доны былмӕ сӕмбӕлдон. Кӕд гӕнӕн ис, уӕд ӕй фӕивын хъӕуы ӕндӕрхуызон исты ӕрымысӕд. Афтӕмӕй нӕ дон бынтондӕр нал бӕзджын ис. Уӕлдӕр ма ноджы ис кӕмӕндӕрты иутӕ ма уыдӕттӕм дӕр куы ркӕсиккам иуылдӕр мах нӕхӕдӕг куыннӕ сыгъдӕг кӕнӕм нӕ донмӕ, куыннӕ кӕсӕм нӕ донмӕ, нын ӕм ничи кӕсджын. Экологи, геологи ӕмӕ ӕрдзӕй пайда кӕныны комитеты сӕрдар Бестауты Бала дӕр растыл нӕ нымайы ацы хъуыддаг. Уый зӕгъы, зӕгъгӕ, хъуамӕ ма дзы арӕзт ӕрцыдаид сӕрмагонд дренаж сыгъдӕггӕнӕн фильтртимӕ. Афтӕмӕй та нӕ цӕугӕдӕттӕ нал бӕззысты найынӕн, банысан кодта Бестауты Бала. Къостер бошеди мӕнӕ Знауыродӕмӕй ӕмӕ ссыдыстӕм. Мӕнӕ нӕ хӕжорк сорстуй, умотомджи нӕ думмӕ сорстуй кукуммӕ. Мӕнӕ ӕвзӕртӕ кӕду шевчеду. Ма ссыдыстӕм, мӕнӕ федту нӕуджи ис очистительный агрегат шабесседeken. Фӕлӕ уый размӕ дӕр хъуамӕ нӕуи махмӕ нӕ фӕжурын кодта. Чахаписо махушет комитет денис экология, геология, природопользование мене хъуамӕ фӕжуриккой. Ернай мене федтам, не вкат очистители сооружение фехалди. Уӕд евзес шевджинис доля федтамай думай донетекке beleszövertői, beleszövertői. Ez ne zon, hogy szombonko dügyenis, sevügyenis, saham очистили teszte, kodeste udun szedni se hatod. Фӕлӕ нӕ ивзӕр кӕй у, уый у тынг ивзӕр. Мӕнӕн мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ. Мӕнӕн тынг хъыг у, йе жау дӕр дам афтӕ. Жау кӕй сарӕзтой дӕр дам афтӕ, та шевджин те кум сарӕзтой. Ерен ez üzezelten nem, фехалдысты, кӕмдӕр фехалдысты, фӕлӕ ерен кӕм таджих шана разынджин, кӕм же фӕрӕстӕн разынджин, мӕнӕ хӕлджысты, кӕй мӕ ола дун фесӕфтой. Не дӕр ола чижилду. Хам мидӕмӕ кошавай, комы мидӕг. Дон нӕм никол нухтой. Суадонджи николи. Цӕрджытӕ се нӕразыдзинад загътой арӕзтады министр Зӕгъойты Эдуардӕн дӕр. Бацамыдтой канализацион хӕтӕл кӕуылты хъуамӕ уагъд ӕрцӕуа, цӕмӕй донмӕ ма цӕуа, уый. Арӕзтады министр банысан кодта, зӕгъгӕ, проектмӕ гӕсгӕ дон сыгъдӕггӕнӕн ӕндӕр бынаты хъуамӕ арӕзт ӕрцыдаид, фӕлӕ цалдӕр метр фалдӕр ахастой ӕмӕ уым сарӕзтой. Уый та нымайы, зӕгъгӕ, чъизи дон пронимӕ нӕ цӕудзӕн, уымӕн ӕмӕ дзы сӕвӕрдтой дон сыгъдӕггӕнӕн арӕзтад, фӕлӕ, зӕгъгӕ, инженерон арӕзтадмӕ хъуамӕ кӕса районы цӕрӕн коммуналон хӕдзарад, цӕмӕй куыд ӕмбӕлы, афтӕ куса, банысан кодта министр. Вовремя должны подвозиться реагенты, должен быть специалист, который должен мониторить и периодически смотреть работу этих очистных сооружений, при необходимости меняя реагенты, и периодически делать анализы воды на выходе, да, для того, чтобы мониторить, опять же, процесс очистки, содержание там, допустимое содержание микроорганизмов и так далее. Никто не гарантирует то, что обслуживание их будет на должном уровне, понимаете? И поэтому они предлагают нам найти другой выход из ситуации. Зӕгъойты Эдуард ма загъта, зӕгъгӕ, ахъуыды кӕндзысты, цы гӕнӕн ма ис саразӕн, ӕмӕ цӕрджытимӕ иумӕ ӕрцӕудзысты иу хъуыдымӕ. Оттаты Алена, Остъаты Зауыр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Фарст кӕронмӕ ӕскъуыддзаг нӕ цӕуы. Хъорнисӕуынджы ног хӕтӕлтӕ доны тых кӕй нӕ уромынц, уый тыхстдзинад ӕвзарын кӕны цӕрджытӕн. Уыдон сӕ хъастимӕ ӕрбацыдысты нӕ телеуынынадмӕ дӕр. Фарст рафӕлгъауынмӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ. Хъорнисӕуынджы цы доны хӕтӕл арӕзт ӕрцыд, уый арӕх кӕй фехӕлы, уымӕ гӕсгӕ цӕрджытӕ тыхсынц. 2010 азы раивтой зӕххы бын цы коммуникацитӕ цыд, уыдон. Фӕлӕ ног хӕтӕлтӕ нӕ уромынц доны тых ӕмӕ цӕрджытӕ арӕх баззайынц ӕнӕ донӕй. 18 годы нын раивтой нӕ трубатӕ. Гъеуӕдӕ ермӕ сауынгӕджы фестӕм. В конце декабря. Фӕлӕуут, фӕлӕуут. Мӕнӕн ссыдта ӕртӕ хатты. Ӕми алыг кӕнын кодтон ӕмӕ хъӕумӕ насырон. Хас ерын ссыдта фӕнджӕм хатт. Уалӕ фыццаг хӕдзары ӕртӕ хатты. Дӕлӕ Датойы хӕдзары дыууӕ хатты. Ибо Хуыгаты хӕдзары дыууӕ хатты ссыдта. Ерын мӕнӕн уӕртӕ уым заг у. Мӕ пъадвал ибон дӕр байзаг и, мӕ ерын дӕр. Йӕхи сау ввахсдӕр нӕ цӕуы. Доны хӕтӕл арӕх атоны ӕмӕ та цӕрджыты бахъӕуы водоканалмӕ бадзурын. Уыдон кӕд проблемӕ аиуварс кӕнынц, уӕддӕр та ногӕй цыбыр рӕстӕгмӕ атоны. Нӕуӕгӕй корстой, бынтон нӕуӕгӕй, нӕ? Уӕлӕ фыццаг уынгы стыдта уже. Мӕ фыццаг хӕзон, мӕ зом, хам дӕммӕ. Зӕгъын, ӕллӕу ма зӕгъын, мӕнӕ ма, ныууазут ма зӕгъын, аструбатӕ иуылдӕр зӕгъын, уже уӕлӕ куы стыдта, уӕд озын ӕй сорсту, ӕй дзы сорсту. Мӕ махӕн нӕ хӕс у сӕныккалӕм. Ма сӕныккалдтой мӕ, мӕн афтӕ уом, дӕлӕ мӕ бафӕрсут, уже стыдта иу двастразы. Паддзахадон унитарон куыстуат Водоканал-ы нын куыд загътой, афтӕмӕй бацархайдзысты, цӕмӕй ввахс рӕстӕджы проблемӕ иуварсгонд ӕрцӕуа. Мы приносим свои извинения перед жителями данной улицы и в свою очередь обещаем в кратчайшие сроки решить данную проблему. Тыбылты Эльвира, Харибат Арнольд, информацион рауагъд абон. Ввахс рӕстӕджы тезгъо кӕндзысты хӕрзарӕзт уынгыл. Кӕд Остъаты ӕфсымӕрты уынджы арӕзтад хицӕн аххосӕгтӕм гӕсгӕ фӕкъуылымпы, уӕддӕр ныртӕккӕ куыстытӕ ӕххӕст цӕуынц ӕппӕт гуырахстӕй. Ӕмӕ ныфс бавӕрӕн ис, цыбыр ӕмгъуыдмӕ уынг кӕй бахаудзӕнис хӕрзарӕзт уынгты нымӕцмӕ. Аразджыты архайд бынаты федта нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. Баззад ма дзы 250 метры асфальты фыццаг фӕлтӕр сывӕрын ӕмӕ цалдӕр метры тротуартыл бордюртӕ ӕмӕ Остъаты ӕфсымӕрты уынгыл конд фӕуыдзысты сӕйраг куыстытӕ. Кӕд сын сӕры цонгӕ проблемӕтӕ фӕзынд ӕмӕ кусджытӕ сӕ куыстӕй дзӕвгар фӕкъуылымпы сты, уӕддӕр сӕ бон бацис куыстмӕ бӕстон ӕрывналын ӕмӕ графикмӕ гӕсгӕ бакӕнын. Куыд афтӕ абон ма мӕнӕ фыццаг слой баззади 250 метр сывӕрӕн асфальт. Уый куыддӕр сывӕрӕм, афтӕ райсом райдауджыстӕм Венгер райдианӕй райдауджыстӕм фӕстӕмӕ дыккаг слой вӕрӕн. Ӕз афтӕ хъуыды кӕнын мӕ ӕртӕ боны мидӕг полностью асфальт фӕуджыстӕм вӕрд. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр цӕуынц инвестицион программӕйы фӕлгӕтты. Субподрядон организаци та у горӕт Цхинвалы администраци. Уыдон сӕхӕдӕг бакодтой алы куыстытӕ дӕр. Апрелы мӕйы рывнӕлдтой зӕххы бын коммуникацитӕ ивынмӕ, стӕй та райдыдта уынгты хӕрзарӕзт. Кӕд цӕрджыты уырнгӕ дӕр нал кодта, уӕддӕр тагъд рӕстӕджы цӕудзысты ног асфальтгонд уынгыл. Зынжинӕдтӕ джиудис, конечно, домӕ канализация куыд кодта, мӕ дуал ӕусирон гыццыл 300 метр уӕлдӕр ӕусирон къӕзӕх разынди дур. Мӕ дыууӕмӕй фӕфӕстиат кодта гыццыл куыстытӕ, фӕлӕддӕр уӕддӕр сӕ сет кодтам, рахызтыстӕм, джи уырдыги дӕр рахызтысты водоканал арӕзта уыцы хабӕрттӕ. Мӕ джи рахызтис дзӕбӕхӕй. Мӕ ну гыццыл графикӕй фӕйд кодтам, фӕлӕддӕр. Уынг фӕтӕн кӕй нӕ, уымӕ гӕсгӕ бирӕ рӕтты бахъуыд ӕмбӕндтыл мидӕмӕ бахӕцын дӕр. Уыцы цӕрджытӕн горӕты администраци йӕхи тыхтӕй раивта се мбӕндтӕ. Заборыл нын бахӕссыдысты мӕнӕ фӕстӕмӕ сарӕзтой ӕмӕ сын стыр бузныг зӕгъӕм, дзӕбӕх куыст кӕй бакодтой, уый тыххӕй. Мӕ фӕндаг дӕр туз цӕмӕй бирӕ фӕфыдӕбон кодтой, фӕлӕ цы аразын куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Афтӕмӕй Остъаты ӕфсымӕрты уынг хӕрзцыбыр рӕстӕгмӕ ӕрцӕудзӕн капиталонӕй цалцӕггонд. Сывӕрдзысты дзы фӕндагон змӕлынады нысӕнттӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ, ӕмӕ уынг бахаудзӕн горӕт Цхинвалы хӕрзарӕзт уынгты нымӕцмӕ. Четкъуты Регина, Харебаты Арнольд, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд. Абон. Рӕзгӕ фӕлтӕры монон хъомыладмӕ уӕлдай хъусдард аздахыны нысанӕн сӕрмагонд программӕйы фӕлгӕтты уагъд цӕуынц алыгъуызон мадзӕлттӕ. Иу ахӕм конкурсы равдыст бацӕттӕгонд ӕрцыд аивӕдты лицейы. Сывӕллӕтты курдиатӕн ӕрцыдис ӕмбӕлон аргъ ӕмӕ уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты дипломтӕй. Равдыст хорз тӕлмӕнтӕ ныууагъта нӕ уацхӕссӕг Джиоты Оксанӕйыл дӕр. Республикӕ Хуссар Ирыстоны аивӕдты лицейы радон хатт уагъд ӕрцыд сывӕллӕтты нывты равдыст конкурс. Ацы республикон конкурс уагъд цӕуы ныр цалдӕр азы фӕд-фӕдыл рӕзгӕ фӕлтӕры монон хъомылады паддзахадон комплексон программӕйы фӕлгӕтты. Конкурс уагъд цӕуы Республикӕ Хуссар Ирыстоны ахуырады ӕмӕ зонады министрады хъӕппӕрисӕй. Ацы хатт та равдысты темӕтӕ уыдысты Нарты кадджытӕ ӕмӕ ирон фысджыты сфӕлдыстад. Министр Гасситы Натали райгондӕй баззад ахуырдзауты куыстытӕй ӕмӕ сӕ раппӕлыд. Приятно, не могу сказать удивлена, но даже восхищена тем, что я сегодня увидела. Буйство красок, интерес к сюжетам, они, конечно, покоряют. И мне приятно отметить, что с каждым годом наши выставки становятся интереснее, профессиональнее, позволят мне художники сказать это слово. И очень приятно еще и обратить внимание на то, что вы рисовали по нартскому эпосу. Это значит, вы его читали. Это значит, вы глубже поняли тот код, который в принципе скрыт в этих текстах. Это наше мировоззрение, это наше мироощущение, это то великое наследие, которое досталось нам от предков. Конкурсы хайад райстой ӕрмӕст нывгӕнӕн скъолатӕ нӕ, фӕлӕ ма республикӕйы алы скъолатӕ, уыдон нымӕцы районтӕ дӕр. Министр бузныг загъта ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ныййарджытӕн дӕр, ахӕм хъусдард кӕй аздӕхтой конкурс ауадзынмӕ ӕмӕ сӕ сывӕллӕтты кӕй бацӕттӕ кодтой бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Хочу поблагодарить ваших педагогов. Особенно выделили сегодня школу-интернат. Мы вам действительно очень признательны. Когда рядом с детьми встают взрослые, а тем более мужчины, это, безусловно, приводит к очень хорошим результатам. Мы благодарим школу Балти, Балтай школу, Балтинскую школу. Мы благодарим Знаурскую школу. На самом деле у нас в наших поселках, селах, районах очень много талантливых детей. И суметь их раскрыть и показать им, что существуют такие же талантливые, такое же талантливое мышление и в городе, и в других районах. И все это нам нужно объединять. Безусловно, это наша с вами задача. Профессионалон жюри сахуыр кодта сывӕллӕтты куыстытӕ ӕмӕ хуыздӕр автортӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты фыццаг, дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг къӕпхӕнты дипломтӕй. Хайадисджытӕ иууылдӕр райстой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Ахуырад ӕмӕ зонады министры ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы конкурс уыдзӕн традицион. Афтӕ ма дарддӕр куыст цӕудзӕн рӕзгӕ фӕлтӕры монон хъомылады паддзахадон комплексон программӕ реализаци кӕныны фӕдыл дӕр. Джиоты Оксана, Кокойты Александр, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕхсӕрдӕсӕм ноябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10, ӕхсӕвы 2 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 9, ӕхсӕвы 1 градус. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10, ӕхсӕвы 2 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 11, ӕхсӕвы 2 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 9, ӕхсӕвы 3 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.